En octobre 2009, mi trainis de Sydney al Melbourne. Iom post la oca vespere, mi forlassis Sydneyon, kai alvenis en Melbourne iom antaŭ la oca matene. Melbourne estas la dua plej granda urbo en Aŭstralio. Ĝi havas pli ol 3 milionojn da loĝantoj. Ĝi situas je la sudo de Aŭstralio kaj estas la ĉefurbo de la ŝtato Viktorio. La rivero Yarra fluas tra la urbo. En la centro de Melbourne veturas multaj tramoj. Per unu vi eĉ rajtas veturi senpage. Tiu senpaga tramo veturas ĉirkaŭ la centro de la urbo. Por veturi al la antaŭurboj estas ankaŭ trajnoj. Foje oni eĉ vidas veturilojn tirataj de ĉevaloj. La ĉefa stacidomo en la mezo de Melbourne estas la stacidomo de Flinders-strato. Matthew Flinders estis esploristo kaj navigisto. Li esploris Aŭstralion je la fino de la 18 jarcento kaj komenco de la 19 jarcento. Li mortis en 1804 je la aĝo de 40. Jen monumento por celebri la enmigrintojn al Aŭstralio. Ĝi estas verko de la skulptisto Michael Messaros kaj montras la reunuiĝon de patro kun lia familio. En Melbourne ekzistas la Melbourna Esperanto-Asocio, kiu kunvenas ĉiun lundon vesperon en la centro de Melbourne. En Melbourne ankaŭ estas radiostacio nomita 3ZOZO, kiu elsendas en Esperanto dum unu horo ĉiun semajnon. Esperante ke vi iam deziros viziti Melbourne, mi amike salutas vin.